Hefin Jones dyn enw fi. Dwi'n byw yma'n Cwmeiddau ar darfau Ysbytifan. Dwi wedi ffarmio yma erioed. Yn ôl yma dad i afon i wrthi a so ni'n gallu cerdded. Bach yn boen i bawb a bethau, ond felly da chi'n dysgu am hwnni. Beef a defaid da ni'n ffarmio yma. A dechrau ffwr oedden ni'n cadw gwartheg beef. A nes i brynu 2 heffa'r limosin. A da ni wedi bridio fyny efo'r uches limosin a di gwellau. Da ni wedi cael llwyddiant da iawn, deud gwir, efo'r uches limosin o ddiweddar. Ennill 2 flynedd yn olynol o uches o RHAN Gogledd Cymru a Gogledd Orllewin Lloegr. A di ennill pencampwr yn Caerlewelydd, yr overall. Mi ddechreuais i gneifio pan o'n i'n tua 15 oed yn yr Open yn y gystadleuaeth agored yn 21 oed. A fues i yn Seland Newydd yn cneifio, numbers mawr o fanno a CYSTADLU yn y sioia hefyd. Berig iawn bod fi'n berson cystadleuol, a i'n licio rhywbeth gael gorau yno fi. Dwi'n gobeithio cadw'n mhen, dyna lle sy'n wrong pan o'n i'n cneifio. Dwi'n gobeithio bod fi wedi aeddfedu digon erbyn hyn. Bobl mynd o dan yng nghroen ni, bobl sydd yn meddwl nhw'n hunan am hwnni, bach rhy hyderus yn y dechrau a gwneud pethau fynd dim touch-up yn ei chwilio am hynna. Un o'r rhesymau dwi wedi penderfynu cymryd rhan yn Fferm Ffactor eleni ydy oherwydd os na nwch chi gymryd y cyfleon, gwch chi'n cynnig nhw eto. Ac os da chi'n cael cynnig gwneud rhywbeth, mae eisiau chi wneud y gorau ohono fo. Dwi'n meddwl na dechrau ffwr yn bwyllog ydy'r cam dwi'n mynd i wneud, just cymryd o gam wrth gam. Fel udodd Nicky Bennion wrth fi'n cneifio, if you go to a final Hefin, you don't go there to be second. Ond eto, fydd o byth yn hawdd ar Fferm Ffactor.